Ari, tumirik. Hindi nila hinuli si Piccolo. Oo, talaga. May mga bato po. Piccolo, oo, meron po siya mansion sa langit. May man magpapatok ko sa uran, ano? Sa ilarom sa kuha, kanan. Pare, hindi ko. Wala pa yan, agad. Ina na naman si Chef. Pag-uwi na, pamasahe na. Uli na, pamasahe. Ay, ang babaw na. Ang nila mangga. Dapat yung dito. Tumbling, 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 tumbling. Armin Broadcast Center, Radyo DWNX, IFM 91.1.